Siempre que me preguntan, viste, también si volvería al pasado y revertiría alguna cosa o algo, es un poco lo que hablaba antes también de los errores y de los malos momentos y de todo. Hice muchas cosas en mi vida que no me gustan, canciones y por fuera de las canciones también, o que siento que las hice mal y siento que son parte también, que son un aprendizaje, que son un paso en falso que es necesario también para volver a arrancar a caminar, por así decirlo. Al principio uno siempre tiene vergüenza, hace las cosas mal por vergüenza o hace cosas cuando es chiquito que no le gustan y uno piensa y dice, lo podría haber hecho mejor, podría no haberlo hecho. Me pasa con las canciones, me pasa con los shows en vivo, me pasa con todo, como lo hablábamos con él, también por ese bichito que uno tiene en la cabeza que le dice eso estuvo mal, esto lo podría haber hecho mejor. Así que creo que arrepentirme no me arrepiento de nada, por algo son las cosas, no voy a decir que todo está escrito, pero sí que todo es necesario en la vida y el camino de uno para el final, obviamente, para después recordar esos momentos y no volver a hacerlo, para ser mejor y para corregirlo, por así decirlo. Así que no siento que me arrepienta de nada o que corregiría nada del pasado. Sí soy consciente para no repetirlo en el futuro.